kaks kuningat. Kaks juurde. Üks juurde. Kaks juurde. Vale. Kaks nelja. Kaks juurde. Üks juurde. Vale. Iris, mille tuleb täna külaline? Kaks kuningat. Kaks juurde. Kaks juurde. Kaks juurde. Vale. Kas sul mingi nali või? Aga teiega äge Miks te mind ei kutsunud? Õige. Ma ei tea, miks sa ei tahtnud tulla? Miks ma ei peaks? Ma olen alati teiega koos mänginud. Kaks kakke. Te kutsusite teda ja mitte mind. Kui sa tahad, siis sa võid tegula. Ei, ei tea. Kaks asja juurde. Üks asja. Tere! Mitmekesi te olete? Nelja. Viiekesi, me oleme viiekesi. Ha? Siia poole. Mida võin teile pakkuda? Mulle üks must kohv, palun. Mulle üks Napoleoni kohk ja espresso. Espresso ainult, aitäh. Ja sulle? Jääd alla see. Kas see on kõik? Jah. Aitäh. Teeme nii. Ma ei tea, mingi muus kohte. Jah. Nii, joogid. Ma üks kooks ei hakka, saab palun vabandust. Kas ma toon äkki midagi muud? Jah. Ja see on sinna. Kuma äge. Aga kahjuks ma lukesin täna ja ikka või sellest Delfis veet, et selle pead ma aga.
manneke, oh-oh-oh-oh. See kaunis manneke, oh-oh-oh-oh. Siis istun saalis ma, nii ärev ja ennis, sest minu manneken, ma pole taas seal kennis. Ükskõik kas pruun või hall, oh-oh-oh-oh. Või kirju kleit on tal, oh-oh-oh-oh. Kui vilku tähe kiir, ta lavale astub, nii põluv šit ja peen, see minu manneken. Oh, manneken!